December 3 Rongbong Tisso ahavar non nelitum Karbi Longri Abirta pen dak nanghumrilo, ladak alanglitum kesung keboi alam, non nelitum la klardak alam rat angno nelitum kevanji aphan si laso kebor-i pen nelitum ladak nanghumrilo. Lasi non nelitum kevang ahut nelitum thekpon longlo laso atovar kehingno pen ajok ladak ahavar pini an sitame thang kachingthur thekpon longlelang. Lasi la non ilitum ladak rong asor, ilitum la, alanglitum kachingsom pon dolo, alanglitum lamthe sini arjupon si alanglitum ladak kopi pisi, ladak council pen alanglitum kopi pisi kerap kelong, lapen alanglitum aphan kopi pisi kesung keboi alam, so dak nelitum klardak alam chini sinang. Ladak ini korte atum hari sinang. Korte, nanglitum ladak kopi pilo kesung keboi alam aphuthak te? Nelitum ladak pen ho, nonpu anarni pen ta dak sarpi sarpo pen nangdolin nangyalin pen sitame nonpu tame dak lang ave, lang nelitum lang kejun pen kedo kethak tame kesung. Dak chinglu chingthi adim dak kesunglo, kejun pen danglok tame kechinglu chingthi pen kadokave choklem chodam aphrang pen ke nonpu thakthak si non het lang jong lang tovar nangkele lapen aphrangsi pen tame tovar tame nelitum buyar kedun pen dak ko-an ne manja buyar kedun tame kehelo lapen ladak Rongbong Tisso pen manja buyar angbong kehelo pen ta nelitum mong kilometer 19 ra adha an bak helo do lapen nelitum neli keng pen lok si nelitum tame aphrang pen tame nelitum neli keng pen si dambomlo buyar bethere dun tame nelitum lapuson si kesung keboi tame nelitum dolo. Sitame nonpu an tame nelitum aphrang pen tame sorkar atum sitame nelitum aphan pen nonpu ta nelitum ta chohang unbomlo. Ladak Rongbong Tisso arong pen pu sitame nelitum aphan sitame kesung keboi do-an pu sitame nelitum aphan pen kisuman tame sorkar asor aphan tame election apor abang ta nelitum chohang dunlo. Me lang lahai tovar school lahai tame chohang dunbom pen sitame nelitum aphan ta nonpu an ta tame tovar hata non si nangkelelang. Anaji keding pen sitame nelitum aphan ta nonpu ta nanglang lahai ta nangpipelang, ring ta nangvelang. Lapen hemso pu sitame kisuman atum aphan ke kavepin ta dolang, nelitum aphan barong pen ta nangkelele ta dolang. Lapen latrine hem angbong tame kisuman ama ba don kora hini ne kethom ne angbong pen nelitum aphan don kep dam bak si nelitum aphan ta nangpicholang. Isi nangthan ingtung la, nanglitum la EM CEM atum aphan lapu, latum nanghumri vangvanglo ba lapu havar nanglitum kesung keboi aphuthak ya? Nelitum aphan bak ke CEM, EM atum pu sitame lahai along nelitum aphan kesung keboi along ke dak Rongbong Tisso nong 3 December pu along abang nelitum aphan kesung keboi alam pu sitame nelitum aphan abang ke ladak ke thangnat ahut aput nelitum aphan nang-en-e arjuje. Isi lam rat sulang, la non la Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC adin ahut dolo, lapen Congress ahut dolo, lapen non BJP ahut dobomlo. Laso party kethom alanglitum non chari vang-etlo. Laso angbong pen nanglitum kopi pilo kerap kelong dolong ke? Halaso ahut adin abang ke neli vang chinilang sitame ASDC ahut abang sorkar ruling ahut abang ke dak nelitum along ma kerap ketheklong ke nelitum abang ke la hemso hum pho ne hum thom ne la-an si nelitum aphan abang akerap chetheklong chola. Oh, ring well ekta la-an si nelitum abang ke nangkerap la-an si chetheklong chola. Te Congress adin ahut nanglitum kopi pilo kerapdun kelong ke? Nelitum Congress abang sorkar ruling ahut kelongdun chot ke nelitum abang ke la hem sitame ene hawal lason si longchot, lapen la-an ta la-an la rong si angbong mate nangpachetang plang dak kali hum ni hum thom an si nelitum abang ke nangpichot. Te non la BJP Parivartan pu alanglitum kechipu ateng pu tangte laso Parivartan asorkar along nanglitum laso havar aphan kopi pilo kerapdun longtang ke? Nelitum aphan abang ke BJP sorkar sol ruling ahut abang ke nelitum aphan ke thangnat ta akerap avepelang nelitum aphan abang ke. Okol atovar ison vela nelitum aphan non labang si marik bomlo la-an chola. Non isi lam rat sulang, la non BJP atum kechipu penang an alanglitum kachingthur asai dengponlo pu. Seta non nelitum thekponlo la nanglitum laso school along sitame non nelitum thekponlong pu tangte laso school along ta pangramsu ason si thekponlong. Tangte laso than abang ke dak ne vang chevangver ma? Asar abang ke chevang chevangver. Abang aso asar abang ke. Thek kethan abang si melone henuli nelitum aphan tame la-an abang ke school hem along abang ke nelitum tame langon chari de namba si kethan abang ke mene ni laman ma chinine la. Isi lam rat sulang korte, la nanglitum la election pu pu tangte campaign tu vangvang, alangtum campaign ahut nangkopi pen chechak kangkang ke? Nelitum aphan ke nangchechak tekang ke lalo nana non BJP sorkar atum abang ke la non election apotor kevang ahut abang ke nelitum aphan abang ke kisuman atum ke la longle patta nangpipo pusi nangchechak tekang. Sitame non haidet pu aphi sitame nelitum aphan nonpu an tame longle patta lahai nangsimar pi akejoi pu sitame nelitum aphan akerap avepenang lahai abang nelitum chethekponlongle la. Nangli ahin pen ladak non la EM CEM atum aphan nangli kopilo pachini kangtung lapen nanglitum ahin pen kopilo pachini ridun kangtung ke? CEM EM atum aphan abang ke nelitum aphan abang ke chini ri kangtung abang ke tovar abang ke non mat emergency abang tovar abang patang pinangpo lapen Diphu Manja lahai angbong Bokli angbong nelitum abang ke kedo kedam kacheleng phonji aphan joike aphan nelitum aphan abang ke nangpatang pivek nangpo lapen nelitum aphan abang ke lang lahai kave chingnu chingthi pen kechun kedang pen danglo katora ajoine pen nelitum aphan abang ke CEM EM aphan chini kangtung abang ke non ma nangpite pusi nelitum abang ke chini ridunlo. Choro parlo alanglitum dak kesung keboi alam penang alanglitum nangchethan chethandunlo lasi dak belek belek kaprek kaprek alanglitum laso nangchetongdun do, lasi alanglitum aphan lamthe isi arjupon sinang. Ladak non ilitum chetongdun alangli laso havar binong lo, lasi alanglitum aphan lamthe isi arjupon. Nanglitum ladak kesung keboi alam kopi pilo nanglitum kesung kitung ke? Nelitum kesung ke la lang ajoine pen kedamtang ko-an ingkam yong te halaso ho. Halaso ho nelitum along hapta isi angbong pen diarrhea keso lang ajoine pen nelitum bang throksi amonit hapta isi angbong pen kithi ta dolo. Sitame laso ahut komatsi nangkelanglo hala, Tokbi sangho si laso ahut lasi alanglitum doctor aphan nanghang nanghangpilang langlo sitame nangpu-un-edetlo. Lang ke latum check up ke pu abangke nanglitum abangke lang kaheno ajoine lo pu. Lasonsi alanglitum abang nangpulo. Lasi nelitum abangke akhei tin laso aparty tin lo mo pen pubom ASDC pen danglok non puke BJP to angbong ta nelitum laso lang chohangdunlo. Mo pen neli kipu hoilo. Hemprek hang le ko konatsi lang le longlang ma pusi nangpulo neliphan nangpu abang ta dolo. Neli ke pulo Hemprek le hangji tame lang julong nangji. An cholong nangji. An le cholongle ha, lang julongle te Hemprek tha nangthidai buko pu neli halaso ta neli chedandunlang. Lasi lason ajoine lang non ta don ingkoi ra kethom angbong pen ring isivet dorji ma dorde ke nelitum angbong. Komatsi kethurdam ma laso ring alang chithidampo ke la thangma bitum abangke avelo. Non ta nelitum aroi alang si kejunlok. Anke non ke aroi alang ke bap arvo klolo lang kaheno non abangke anke lahelo konatsi bimar apdetpo lasi. Neli pudai abangke ladak ta medical sub center nangbi asonte asonsi nelitum abangke kachiningri dunji pu alam lo. Athema nelitum ke hi le dam ta manjalo. Nahok ta nelitum ke manja anchotlo. Laso angbong ke nelitum nonke nahok ta lahai dawai doro pu sitame nelitum ke kechonam nami pu tame hodaklo, mate aki-oi le rong ta hodak anchotlo nelitum nonke. Lasi neli kapung atum abangke lahai tame nangklempi thek asonte pusonsi nangchiningri dunji pu alam lo neli abangke. Choro parlo alanglitum nangpachinidun thek apot lasi dak ini marli atum ta nangchetongdun do lasi alangtum step lamthe isi arjupon sinang. Ladak ini marli atum alangtum kesung keboi alam ilitum lasi semonang. To ni nte nanglitum ladak kesung keboi alam kopi pilo than thate? Ahoklo, nelitum kesung ke ahoklo la mo pen ik marli kaningje ason ateng lo. Lang kaheno pen ajoine nelitum osomar noi sarpi sarpo noi ko-an ne keso lo pute iphu abangke la-anso vangve la ining ipok akeso he. Nelitum laso akesung si bisi koilo. Aningkanvang ta la barikha nangkelelo pulote ining ipok akeso ke dover lang kaheno ajoine lo. Lasi neli kipung atum ta lason lo la lang ring pen ne bang prapjin pen nangpi asonte pulo. Chini nanglitum aphan ladak BJP sorkar non la ruling bom alanglitum non la poriborton alanglitum pen nanglitum pi pilo kerapdun kelongtang ke? Ajat ta avelang, kerap ta la tovar anchot lang, tovar ta nangpatangte lang, lasi nelitum lohan kachojor punoi, osomar school pen ne ketoi punoi ta nelitum siksak pi. Osomar aphan ta arve arum paluchok paluchok akeng pen kepadam nang, gari pen ne pen ne thon un ta un-e mati. Ko osomar school padun ta sungpik nelitum. La prapjin pen la ali nangpatang pinoi. Anpen la lang abang nangpi asonte pulo neli nangchiningridun kangtung abang ke. Non la Autonomous Council la CEM EM atum aphan nangli kopilo ladak rat kesung keboi aputhak nangli pachinidun kangtung mati kachiningridun kangtung ke? La hospital hem ta nangpi asonte pulo, nelitum ke tovar kahelo pen ajoine jirlo phirlo punoi ta keso emergency ason ta nelitum ke kachipon ta la tu hospital hem lele angko ta ekdom atovar beng pen ta thiponlo ta dolo ma lerok ta dolo la ta heloving ma he. Nelitum ke dawai pini kachonam dam puta sungpik tovar kaheno ajoine lo. To choro parlo alanglitum nangpachinidun apot laso havar along non alanglitum kesung keboi nelitum thekponlonglo. Laso havar along ladak ke non amat la BJP sorkar puno Congress sorkar ASDC puno alanglitum aphan thang ke kerap kethidam avelang. Ladak nelitum thekponlonglo ladak kumri ahut lang kejun mesen ave, tovar ave lapen si kechelang hem ta ave, la-anchot ta kalilang, ladak non laso tovar non keselam bom, laso tovar jongsi non bar habis thokponte putangte non nelitum kevang pen an kesung keboi chechak thangnanglo. Tovar kehingno inghan kangli pen ajok lasi non ningkreng apor, non ningkreng apor dak parthu rangranglo. Laso angbong jongsi ladak rabis thokponpe putangte alanglitum kedam kevang chelat thedung arang tung siksak doji. Lasi.